y me traje la nueva nave. Espero que les guste. Es un Porsche, no es Ferrari, pero pues la hace, ¿no? And this Apaxim World Revolution broadcasting to you. Y vamos a ir a comer los helados. Bueno, ahí hay un truck que hace mucho ruido. Y estamos acá tomando los helados en el Sosa Ice Cream. Y ahí está mi jefa. Y Vianney, ¿no? And there's Apaxim World at Evolution broadcasting to you live from the Sosa Ice Cream in Capitol. Today, year 2027, I'm sorry, 2014, July, right before the event. Apaxim World at Evolution. Signing out.